Damcloumei aniu Pu Ravguangc ta daihna thuanc ku khou, kazaeng khou thu seikum 2025 tuang Palm Sunday gayna ariu dat the. Tat kamei tuang kaganv 2024 khou aniu Palm Sunday gayna ariulou, kumna seikum gayna Ravguangc ruina chaengzaylou dana kaganv gaymei guang laa tow dat the. Ravguangc zauzian pa ne, Ravguangc ta daihna thuanc ku khou. Reverend Kiran Rongmei, Pastor, Koirengei Baptist Church biak khou rui ni meic guayna ta neihlamei tuang salam hei tiimei tuang the. Chung and Chung TV kai ruina Ravguangc tuang latkaeng tamzan pat khang kaganv gaymei tiiloumei khang tini thuanc kumei ndauh e. Heikumlana zauclouna bammei kaguayna khou ni, neihla zaeng gaymei tuang Palm Sunday tuang chuzaenghmei meic katana khou naimei sw kandiu o. Poubauhmei Jisu Khrista ruina Jerusalem khou rih ngamna gutmei tuang tingmik tei hei Palm Sunday twna kaw the. Aniu Ravguangc tuang latkaeng kabam khat kanei khou zauc nchamlou khou, reymei swna Zakaria 9 tuang 9. Neihla o, neihla o, he Zionmei nunc. Neihlana kaw o, he Jerusalemmei nunc. Zauclo, nangniw guangc guang pu the. Kamei rih ngamna guang pu the. Tiki niamhna kuanniam khou tuangcna guang the. Kuanniam silouna khou tuangcna guang the. Kaneimei tuang Bible bam ruina Matthew rui hymei 21 tuang 1 khou ruina 11 nganv. Jisu Jerusalem khou guangc swna gutmei. Jisu lev kaziap nunc Jerusalem ana guangna, Liangki Sing khou naimei Bethphage khou guang pwkhou, Jisu rui kaziap ganei ta ndiulouna sa the, Nangnei hu khou naimei nam khou hei gut ro. Mi khou hei nangnei gut rappui le kuanniam kui akhat kana launa le bangclou bammei ta ariu puni. Mi tei rina adaeng khou lana guang o. Thourui puni nangnei ta sapui thei, Kaipouc khang mi hei kagi naina de, twna sa tio. Kum ti thei kanei makna kamei mpatlou puni de. Zion na aluh khou sa tio, Zauclo, nang guangc kuanniam tuangcna, kuanniam silouna khou tuangcna, nzaengna nang khou guang e, twna muhzwng rui saloumei tei guang tangc khang mi hei pat tuang e. Ziapnei tei tatna Jisu rui saloumei kumcna taanc the. Kanei rui kuanniam kui akhat le kana akhat laa guangna, mi kanei nam khou tei kaniw phey bamclouna Jisu dungc the. Kangdai rui kaniw phey saeng khou bamclou the. Baihmei gaanvsaekc rui thingnui lana saeng khou bamclou the. Khoutei kathei kahu luan tatmei nunc kangdai tei rui, David Nac Mpouh khang Hosana! Poubauhmei zanc khou guangmeipu hei sangaymei sw diu, twna kaw the. Jisu Jerusalem khou gut pwkhou, kaidai kapwm tei kachin karo the. Kumna mipu hei thow lana cho twna meic nunc rui than the. Mipu hei Galili tuang Nazarethmei muhzwng Jisu e, twna meic kangdai tei rui sa the. Palm Sunday guang pi ganv khou, aniu Ravguangc tuang latkaeng kabam baih baih khou ni how puni de. Kummei tiki asei khang swna mi tuang Bible bam kanei khou hei pa palouna, Palm Sunday guangmei tuang luan khou hei latkaeng kasaek salou khang the. Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziap nunc ta duang lana Jerusalem khou guang tuna gutmei tuang tingmik the. Mi khang tw ruina kaniw hei Olive ching khou naimei nam twna sa e, Bethphage khou kaniw guang the. Bethphage khou rui kaniw zauc patmei ganv khou nam akhat twna sa e, mi tuang nam tei hei Bethany khwang e twna Bible thaymei nunc guay rui ni salou the. Mi tuang nam Khoutei Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziap kanei ta ndiulou e twna sa e. Kumna mi tuang nam hei Olive ching khou naimei tuang nam e. Mi tuang nam hei Jerusalem kak khou hei mile 2 hei duhmei tuang nam khwan e twna sa e. Meic nunc guay ruina phay ta tangcna bammei tuang bam akhat ni de twna salou bam e. Mi zaeng khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziap kanei ta ndiulouna, kuanniam twna sa the, kuanniam tei laa taro twna samei tuang e. Kakui khatni kana bangclou bammei tei how puni. Mi tei laguang o, thowkumhmei ruina nangnei khou mi hei tabui khang cho twna sapui ti thei, kaipouc khang kagi nai e twna sa tio twna sapui ganv khou kanei mana mipu tei ruina patlou puni de twna saloumei tei, ziap kanei ta lana, mi kahak ta riu the, kuanniam khatni kana ta nduang lana Poubauhmei Jisu Khrista pam khou nduang guanglou the. Nduang guanglou lana, ziap nunc ruina kaniw tuang phey la patna kuanniam khou tei bamlou the. Mi ruc khou tei Poubauhmei Jisu Khrista tuang lana Jerusalem tuang kaidai khou gutmei tuang chaengkam the. Mi khou hei aniu tina kha makumh keylou nuhmei tha, Poubauhmei Jisu Khrista hei kamei rui kasiamhloumei tuang kaguayna ruc khou kakaipouc swna bam e twmei tei lianlou e. Kazaeng khou thu, mi tuang kuanniam hei maansei ruina laklou makmei, maansei rui sinswlou makmei tuang kuanniam akhat e twna sa e. Aniu rui thay e, khouringh twmei hei guay bampu, takuan bampu, mi tei laklou mak ge tei thei aniu piu mak ge. Kum e tiki, Poubauhmei Jisu Khrista ruina laklou makmei kuanniam tei kamei laa lana piu e. Mi rui dinhmei thu, Poubauhmei Jisu Khrista hei kaguayna tuang kakaipouc e, kumna kamei rui samei khou tei ramh guayna piu e twmei tei aniu khang Ravguangc tuang latkaeng ruina lianlou bammei tuang e. Heikum lana, mi tuang kuanniam khou tei Poubauhmei Jisu Khrista tuang lana gutpui ganv khou, meic kangdai maansei gaymei rui tariu pat lana, kaniw khou naimei tuang tei tii patlou the. Mi khou thu thowkumhmei naimei ruina phey swna bamlou the. Asa ruina thing tei daw key lana, thingphuam tei daw key lana, thingnui tei rui chaeng khou tei bamlou the twna sa e. Mi ruc khou tei Poubauhmei Jisu Khrista rui kuanniam ta tuang lana Jerusalem kaidai khou tei gut the. Gutmei ganv khou, meic kangdai twmei thu kathei kahu tat bammei twna Bible rui sa e. Kumna thei thangc rui guangmei twmei thu Poubauhmei Jisu Khrista khatni meic kangdai ruina Bethany khou ruina kumna lay guang the. Heikumna kahu thangc rui ariu patmei twmei thu Jerusalem tuang kaidai khou tei ruina maansei azuh azuh pat lana Poubauhmei Jisu Khrista ta ariu the. Ariumei ganv khou meic nunc guay ruina khwan ranvna kau e, Poubauhmei Jisu Khrista ta thuanc riuna, Hosana, Hosana twna kau e. Kaniw ruina Hosana kaupui ganv khou, tadanv nui tw bammei ta, palm tw bammei ta, tadanv nui ta sin lana, kau ranvna kau lana, Hosana, Hosana twna kaniw hei kaumei tuang the. Mi tuang kaba hei tabui cho twmei ganv khou, aniu ta taw hei gulou tho twna samei tuang lat bam the. Kumna kaniw rui kau e, mi khou thu, David Nac Mpouh khang Hosana, Kaipouc zanc khou guangmeipu hei guay gaymei sw di o, kauliangmei khou Hosana, Hosana twna khwan ranvna kau lana Poubauhmei Jisu Khrista ta riulou the twmei hei Bible khou nthan thiak thiakna kumna hylouna bammei tuang e. Tabui zaeng khou ruina mi tuang kaidai twmei thu Jerusalem tuang kaidai khou tei meic kangdai bam bam tuang cho twna aniu lungning khou pat e. Kum bi ganv khou, mi khou thu tabui cho twmei ganv khou, Israelmei nunc twmei thu Jihudimei nunc ruina tingkum tingkum khou khum ngai daihmei nai e. Mi khou thu kaanv patpui tuang ngai, Passover ta bammei tuang ngai, ngai khang ruina maansei gaysina guang bammei tuang e. Jerusalem khou ruina duh makmei tuang bam khou, ramh e the kandih baih thu lungcna bammei nunc, duh thangc bammei nunc guay ni, mi tuang ngai khou hei maruaina gaanvmei nunc guay thu suai mana mi tuang Passover kaanv patmei tuang ngai khou kazauh ni nai e twmei tuang lat bam hei nai twna the. Mi zaeng khou ruina Jerusalem tuang kaidai khou tei maansei azuh azuh ruina kumna guang kaduaina bammei tuang e twmei hei, heikumna Bible rui dinclouna bammei tuang e. Passover tuang ngai hei ngai khang zaeng 14 gat bam khwan e twmei khou thu, Jihudimei nunc tuang bu reymei tuang bu tei hei Abib twna sa e, kummei ge tei thei Nisan twna ni kumna sa e. Nisan bu 14, zaeng 14 guangpui nungc hei, kaanv patpui tuang ngai tei ngai puni, kaanv patpui tuang ngai tei ngai tang kan e ti thei, ngai kaluan zutna khaylou makmei tuang tian ngai tei kaniw ngai puni e. Mi tuang ngai khang tei ruina maansei azuh azuh guangna bammei tuang e twmei tuang lat bam hei, nthanmei Ravguangc tuang latkaeng khou ruina aniu howmei tuang the. Kumna ruina katina kha kumna salou ni e, Passover twmei hei takumh khou ruina guang kan tuang cho twmei ganv khou, aniu Bible khou ni howmei tuang the, Exodus tat patmei ta bammei tei, 11, 12 chapter tei mei tei pasuak keymei ganv khou aniu how puni e. Mi khou thu Israelmei nunc guay hei Egypt kandih khou lungc lana kaniw lungcsaeng pi ganv khou meic gayna kumna maansei king kiu pat the. Mi ganv khou Pharaoh khatni Egypt khou bammei nunc guay ruina kaniw ta riap rai the, ryanramei tii the, kaniw ta bangh swna ruai the. Kum twmei theilayna kaniw mei tuang bam khou tei ruina duak pat dat khang ruina kaniw hei ryanrana kap kalangna huay the. Mei tuang khwan tei Ringhpouc Ravguangc ruina chulou e. Kummei theilayna kabangcpu Moses ta ndiu guang lana Pharaoh khatni Egyptmei nunc guay khou tei charyn charynmei tuang sw nchinlou lana Israelmei nac nunc guay ta bangh sw bammei khou ruina thuak patlou dat khang, ri patlou dat khang kamei ruina guang lana talou kan e. Kum e tiki mi khou hei aniu howmei thu tabui cho twmei Pharaoh guangc tuang lungning hei hei di kam tan e. Heikumna Israelmei nac nunc guay tei khat sini mpatlou mak ge, Ringhpouc Ravguangc rui charynmei tuang taanv tei mpeyna talou e. Kum e tiki thu Pharaoh tuang lungning tei tan hei tan hei lana Israelmei nac nunc guay tei khat sini mpatlou mak ge twmei hei aniu how e. Kum e tiki khamhpui ganv khou Ringhpouc Ravguangc ruina kumna tithaylou e. Mi khou thu nangniw ta asei zingbangc hei kaanv patlou puni the twmei tu thuak patlou puni the bangh sw bammei khou tei ruina. Mi zaeng khou ruina nangniw kaikhunc kaguayna chamdan o, zu ramei the lauziu tingkum akhatmei, hiaksuimei twmei thu khan bam makmei, kapumc gaymei tei laa lana swluai ni nai, swluai lana mei tuang ziu namei the lauziu tei raw lana nangniw tu ni nai. Mi tei nkhumei nuilou lana ramei ge tei khaylou makmei tuang tian tei ruina kaduap lana nangniw tu ni nai twmei tuang lat bam hei tiilou the. Heikum lana nangniw tuang kaimun khou kaikham tuang chaengmun khou tei zei tei, lauziu zei tei thutlou ni nai twna heikumna salou the. Kumbi ganv khou mi tuang zingbangc khou tei Ringhpouc Ravguangc rui taruan patmei ganv khou lauziu zei, ramei the ziu zei naimei kaikhunc khou tei theihmei pat ni tu ram mak ge. Kum e tiki zei thutlou makmei tuang kaikhunc kaguay khou ta thu Ringhpouc Ravguangc rui theihmei tiguang puni. Mi khou thu maansei rui puanhmei bam puni, khouringh rui puanhmei bam puni, nareymei gaanvmei kaguay tei thei puni twmei tuang lat bam hei tiiloumei tuang e. Kumna zaeng khou ruina mei tuang zingbangc tei Israelmei nac nunc guay ta chamdan lana lauziu ramei the ziu tei kaniw ruina tu tang zang tang lana chamdan the, kaniw syan giat the, pheythuap tuang the, kaniw builuang sin the, kaniw tuang puatchei kaguay hei tapat khang rui chamdanlouna kumna bammei tuang the. Mi ganv khou tei, mi tuang zingbangc khou tei Ringhpouc Ravguangc taruan pat lana theihmei twmei kiu Egyptmei tuang kaikhunc kaguayna khou theihmei twmei tei, nareymei puanreymei kaguay tei theihmei twmei tei ariu the. Mi tuang zingbangc khou tei Egypt kandih khou charynmei tuang lulung khou kap ran sina kumna kap the twna sa e. Mi ganv khou tei Pharaoh guangc khatni Egyptmei bam daihmei simei guay tei ruina kaw lana, nangniw Israelmei nac nunc guay mi tuang bam khou ruina bam nuh mak khe, ntaw khou rui nangniw tat pat kan tho twna saloumei tuang lat bam the. Mi khou tei rui thau lana Israelmei nac nunc guay hei Egypt khou rui bangh sw bammei khou tei ruina tat pat lana Kanan kandih zuan guangmei tuang e twmei tuang lat bam hei aniu how e. Mi zaeng khou ruina Ringhpouc Ravguangc ruina bangh sw bammei tuang bam khou tei ruina thuak patloumei, kaanv patloumei tuang tei ningtowmei swna kaniw ntaw nganvna Passover kaanv patmei tuang ngai twmei hei Jihudimei nunc ruina ngaina bammei tuang e. Mi tuang ngai khang ruina Israelmei nunc guay Jerusalem tuang kaidai khou hei tingkum pum hei kumna zuan guangna bammei tuang e. Nisan bu twmei thu Abib twni ni sa the, reymei tuang bu zaeng 14 khou hei Mi kumna Passover tuang ngai hei ngai the twmei hei Ravguangc tuang latkaeng khou ruina hei kumna dinclouna bammei tuang e. Kumna mi tuang ngai khang ruina Poubauhmei Jisu Khrista khatni kaziap nunc guay ni zuan guangmei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista kamei thay e, mi khou thu tabui cho twmei ganv khou, kamei hei Ravguangc tuang lauziu launa khatni paapcmei nunc guay khang kaanv patmei tuang lauziu launa, hiaksuimei twmei kiu kamei rap the. Kumna kamei ruina paapcmei khang tei kapanty tii patlouna kazei luangc keylouna theiclou puni the. Passover tw bammei kaanv patmei tuang lauziu swna kiu kamei theiclou puni the twmei tei kamei thay de. Mi zaeng khou ruina Jerusalem khou kamei hei zuan guangmei tuang the. Kumna mi tuang kanit dak khat hei Holy Week nthanmei tuang kanit dak twna ni kumna sa the. Kumna mi tuang kanit dak khou hei Passover hei kumna Friday puinei hei kumna ngai guang puni e. Mi hu khou hei kanit dak tuang reymei tuang tingmik ti ti thei Sunday hei the. Kum zaeng khou ruina Palm Sunday khou Poubauhmei Jisu Khrista rui kaziap nunc ta duangc lana Jerusalem tuang kaidai khou rih ngamna gutmei tuang the. Ma hei tei hei Palm Sunday twna hei kumna kaw e twmei hei aniu Christianmei guay rui ni thay e, kumna Ravguangc tuang latkaeng rui ni aniu khang than thiak thian hei kumna dinclouna bammei tuang e twmei tuang lat bam tei sandauhloumei tuang e. Kumna mi khou hei aniu rui howmei tu tabui cho twmei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista hei guang e twmei tei lianmei tuang the. Kamei gutmei ganv khou phey rui bam patloumei, thingnui ruina chaeng khou tei bamloumei, kumlana kaniw ruina tadanv nui silana Hosana, Hosana twna kaulou bammei tei Poubauhmei Jisu Khrista hei guang guay guang e, kamei hei ngampari rimei guang e twmei tei lianloumei tuang e. Aniu ruina Israelmei nunc guay tuang, kaniw tuang lwnlung khou twmei thu kaniw rui lungc guangmei tuang luan khou guang akhat ta riuloumei tuang taanv hei mi kumna taanv e twmei hei Bible bam asei khou aniu how puni e. Ai ruina sa towlou nimei hei Second King kaneimei guangc 9 tuang 13 khou tei pa pui ti thei, Jihu tw bammeipu ruina Israelmei tuang guangc guang swmei ganv khou kakhang tei phey bam patlouna kata riuloumei tuang, kamei tat gut nimei bam ganv khou tei phey bam patlouna riulou kan e. Heikumlana bengun trumpet tw bammei tei khwan ranna muanlou lana, kamei hei Israelmei guangc di the, Jihu hei Israelmei guangc di the twna heikumna kaundauh patlouna guang suamloumei tuang taanv tei taanv e twmei hei Bible khou heikumna howmei tuang e. Kumna aniu mi khou rui howmei tu tabui cho twmei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista hei ni guang guay guang e twmei tei kaniw ruina taloumei tuang the. Kaniw rui twmei thu meic kangdai tw rui patlana kata thuanc riumei, phey bam patloumei, thingnui bam patloumei, heikumlana kata thuanc riu lana Hosana, Hosana twna kaulouna bammei hei kamei hei Messiah e, guang e twmei tei lianloumei tuang e twmei tuang lat bam hei the. Aniu ruina Old Testament khou dinc kasuakloumei tei New Testament khou guang thuiloumei tuang lam mpeyna nai e. Heikumna Palm Sunday hei ni heikumna guang puni e, Poubauhmei Jisu Khrista Jerusalem khou guang tuna gut puni e twmei hei ni dinc kasuaklou the. Mi khou thu Old Testament tuang prophet Zechariah, kamei rui salou the, chapter 9 verse 9 khou salou bammei, Zauclo, nang guangc guang the, lungniamna luala lungc khou dungcna guang the, twna heikumna salou e. Mei tei dinc kasuakloumei tuang lat bam e. Mi kahak tei guang thuiloumei hei Matthew chapter 21 tuang verse 4, 5 khou pa pi ganv khou, hylou kamei tuang latkaeng amuh nunc guay rui dinclou kamei tei guang thui the twmei hei than thiak thiana kumna hylouna bammei tuang lat bam e twmei hei kumna tiningtowlou ni e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista ruina dinc kasuakloumei tei tiguang thuiloumei, heikumlana kanit dak tuang reymei tuang Sunday, Palm Sunday khou hei Poubauhmei Jisu Khrista rui kaziap nunc ta duak lana Jerusalem khou rih ngamna gutmei tuang e twmei the. Kamei rui ngam naina gutmei khou tei tukum bo twmei ganv khou, meic nunc guay ruina bamna, howna bammei nunc guay tw ruina heikumna zauc bam khwan e. Kamei hei thow cho twna sa e. Aniu Bible khou zaumei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista hei zianthaymei Ravguangc e. Kamei ruina swnu ryanramei ravpuat azuh guay ta tigaylou e. Ravsic gutna bammei, simei bumaengc gutna bammei tei kamei ruina alay ganlou e. Katan chuanchayna bammei, tanuh makmei tei kamei ruina tigaylouna titatlou e. Miktiatmei nunc guay tei kamei rui kahilou lana kamik tiihowlou da re. Theihmei ta nganvna kamei ruina tiringcthaulou e. Kamei hei charynmei taanvmeipu, kamei hei ngammei Ravguangc e twmei tei mi tuang gaengzaeng khou tei kumna meic nunc guay ruina sana bam khwan e. Mi zaeng khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista Jerusalem khou gutmei ganv khou meic nunc guay ruina guang lana zauna bammei tuang e. Kamei hei thow lana cho twna thanna bammei tuang e. Mi ganv khou tei meic kasaek ruina sa e, kamei hei Nazareth khou rui guangmeipu amuh akhat e twna heikumna salou e. Kummei tiki Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguay Ravguangc e, kamei hei guangc guay guangc e, kangamv naimei guangc e twmei tei asei hei Palm Sunday khou kamei ruina kandihmei ma khou kamei hei guangc e twmei tei lianloumei tuang e twmei tuang lat bam tei sandauhloumei tuang e. Aniu ruina how e, mi khou thu Poubauhmei Jisu Khrista hei Jerusalem tuang kaidai khou kangamv naina pumtan naina gut e. Kamei hei nrianloumei Messiah e twmei tei lianloumei tuang the. Kamei guangc guang swmei twmei hei lwmloumei aniu kaguayna tuang lungning khou guangc tuloumei tuang the twmei tuang lat bam tei tiningtowlou ni e. Asei kum 2025 Palm Sunday guangmei lungc khou aniu kaguayna khou Poubauhmei Jisu Khrista chuzaenghmei guangc ruina aniu tuang lungning kaguayna khou guangc tuloumei sw kandiu o twmei tuang lat bam hei sandauhloumei tuang the. Kumna neihla zaenggaymei tuang Palm Sunday tuang zaenggaymei tei meic kathuicna khou katuang chuzaenghmei tei tiiloumei sw kandiu o twmei tuang lat bam hei salouna luaimei sw kandi the.